lixu nakonu iha tasi-ibun Cristo Rei. Durante tempu feriadu hanesan loron 25 fulan Dezembru, sai tempu espesiál ba ema atu pasa férias hamutuk ho família no kolega sira. Tasi-ibun sai hanesan fatin destinasaun ba família no joven sira atu husik sira-nia kolen no presaun hodi simu fali anin fresku tasi nian. Área tasi-ibun hanesan área Branka Cristo Rei, ne'ebé sempre ema bá pasa férias, tanba besik no mós fatin turístiku ne'ebé koñesidu iha Dili. Nune'e hafoin partisipa selebrasaun misa Natál 25 Dezembru, ema lubuk boot hamutuk ho família sira no kolega sira halo paseiu kedas mai fatin tasi-ibun Cristo Rei hodi festeja Natál. Iha fatin ne'e ema hotu sente natureza área tasi-ibun nia furak no matak, no sente anin fresku tasi nian ne'ebé oferese ba sira, nune'e sente festa Natál ne'e sai kompletu kedas. Maibé paizajen furak área tasi-ibun Cristo Rei nian ne'e, aleinde hetan vizitór sira, fatin ne'e mós halibur lixu oioin, hanesan plástiku, masa Aqua mamuk sira, no mós fo'er sira husi foho lolon ne'ebé mota sira lori ba tasi. Ambiente ne'e halo mós vizitante balun sente la konfortavel bainhira pasa férias. Buat sira-ne'e ha'u hanoin konsiénsia ita-nia ngara tanba ita haree daudaun agora daudaun iha tasi-ibun sira-ne'e ne'e, ita-nia lixu ne'ebé ke nakonu loos ho ita-nia lixu ema dehan anorgániku mak barak liu duké orgániku. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e fila fali ba vizitante ida-ida, família ida-ida, oinsá para ita bele kuidadu ita-nia fatin turístiku sira ne'ebé kapás, agora daudaun governu komesa ona hadi'a daudaun, mas ita kada ema, ba ema ida ita-nia konsiénsia ne'e mak seidauk iha. Ita lori Aqua buat sira-ne'e, ita hem, ita soe hela iha fatin ari barak. Iha fatin sira-ne'e ne'e governu kria hela, tau hela kondisaun sira atu tau be rai lixu sira-ne'e, lixu nia fatin sira-ne'e hela. Ida-ne'e mak ita hanoin ida-ne'e presiza tempu naruk karik, tempu barak para ita bele komprende oinsá ita bele soe lixu ne'e iha ninia fatin. Tasi-ibun tempu udan hanesan ne'e loos ne'e lixu tenke iha duni. Maibé lixu ida be orgániku ne'e ne'e la'ós be anorgániku mak barak liu fali. Ita haree tasi ne'e plástiku de'it mak nakonu loos iha tasi-ibun sira-ne'e. Depois, ida-ida ita mai haree tasi-ibun ne'e tenke iha konsiénsia oinsá organiza husi instituisaun ruma para bele tempu ida hanesan ne'e ne'e, ida-idak mai ne'e nia halo tiha limpeza oan ruma iha ne'e ka. Ne'e para bele hodi haree iha fatin ne'e para bele haree furak uitoan, agora ita mai ita kondisaun hanesan ne'e ita mós mai tama de'it tasi-ibun. Ida-ne'e mak ha'u hanoin ba oin ita tenke haree buat sira-ne'e, ita-nia instituisaun sira-ne'e mak sai ne'e bele haree took buat sira-ne'e. Liuliu ita-nia autoridade lokál ne'e, prezidente autoridade lokál ne'e para haree took buat sira-ne'e, tau ema ruma iha ne'e oinsá. Problema lixu em jerál sai ona preokupasaun públiku ne'ebé tinan barak ona seidauk rezolve. Tanba kada loron komunidade prodús lixu ho kuantidade boot, no komunidade barak mak la iha konsiénsia hodi soe lixu iha lixeira ne'ebé governu prepara ona. Maibé bá soe fali iha lixeira ninin, balun soe iha valeta no mota laran, nune'e lixu namkari fali iha estrada klaran, hodi halo valeta entupidu, no mota lori ba tasi, no halo tasi-ibun fo'er nakonu ho lixu. Ho lixu sira ne'ebé namkari iha fatin no la konsege jere ho di'ak ne'e, iha posibilidade boot atu transmite moras oioin ba komunidade iha tempu udan. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.